Thank you. Salamat. Sige, te. Hello guys, kini nga video no dili ni ako ano, pero namuot lang ko sa dugi no kaya nakaila gid siya unsay baho sa kwarta no bisan pa og gisulod sa makiti sa cigarettes no. Ug iya kining gidala sa balay sa iyang amo no. Gihatod gid niya ni dito sa pultahan sa iyang balay sa iyang amo. Ug dito gihatag na lang pod sa usa ka vlogger ang iyang puto sa pakiti sa cigarettes nga unta mapuntan sa tawo nga mga followers no. Pero dito napunta sa tag-iya sa dugi no. Buutan po kay ning dugi ano kay kuan. Kay lagi siya unsay makatabang sa iyang amo no. Kay nahanglanon ug diha nagpunit sa iyang amo no nga naa say sulod nga 500 pesos no. Buutan ni siya si dugi no kay iya gidala kay nabahuan man gid niya nga mao diha ra pud siya guys no. Nag kitoy ra pud yang iko guys no, nakasabot pud siya no nga gisundan siya nga naa siya nagpunita no. Okay po kay si Dugi no, buutan sa kayo no. So yan lang ang video no guys no. Pinulot ko lang ito sa